Ayan, ihaw manok. Solid ka ngayon. Kabir, ang laki ng kabir. Kawawa naman. Happy birthday, Mommy. Bye-bye. Lagam ni kaganda rin. May baboy, oh. Napaisda. Na, may isda pa. Kini may kinilaw. Kini may kinilaw. Happy birthday, Mommy. May isda, may manok, may baboy. Ayan, tapos atay. Ayan. Kawawa yung manok. Bye-bye. Yay! Iyak ko. Ako'y anak ni nanay. Ako rin gamay jutay. Sa panahon sa panihapon. Ako rin daw kinaon. Bangon dito. Hop! Buhay pa. Buhay pa. Ano pag inamukha o kagro? Buhay pa. Buhay pa. Nay! Nay! Lola! Happy birthday! Kasi birthday la. Ay, dili. Kadto lang. Kadto lang.